Merhaba, günaydın. Aha, gel.
sessiz vlog çekecektim ama arkadaşlarım olmadı çünkü konuşmadan dayanamayacağım. Şöyle bir rapor vereyim size. Market alışverişi yaptım, birazcık böyle yemelik, aparatif. İşte 2 gün önce taşındık. Mutluyuz. Biliyorum videolara geç kaldım ama bir yerden başlamam gerektiğini bildiğim için dedim ki bir günde ne yiyorum çekeyim. Şu an saat 5 suları falan. Belki de 4. Esra Erol var işte. Yani o saat dilimindeyiz. Bugün buranın pazarı. Annem pazara gitti. Ben marketten birkaç bir şey aldım. Çünkü peynirimiz falan hiçbir şeyimiz kalmadı. Zeytin aldım kahvaltılık. Birkaç bir şey daha aldım. Bugün mantı yapacağım. Migros'tan böyle yeni şey gelmiş, mantı. Ondan yapacağım. Böyle sarımsaklı yoğurt, kola falan yeriz. Akar kanka. Öyle işte. Brokoli var. Brokoliyle mi kaynatsam bilmiyorum. Brokoli de kaynatabilirim. Brokoliyi severim. Brokoli böyle havuç, sonra onun üstüne sarımsak böyle. Sonra ama zeytinyağı diğer evde kaldı. Sonra böyle limon. Öf, tadından yenmez. Ah Melisa, bunu kendine yapma. Öyle işte dostlarım. Valla sessiz vlog bana göre değil. O yüzden dedim böyle bir açayım, konuşayım. Hem belki özlemişsinizdir. Ben sizi çok özledim. Buranın ışığı da gerçekten iyiymiş. Ters ışık falan diye düşünüyordum ama yok yani, gayet şu an bence beni görebiliyorsunuz. Öyle işte dostlarım. Bu arada bu taşınma olaylarını ev turunda falan anlatacağım. O kadar çok yoruldum, size anlatamam. Abi bu benim arkadaş tayfası, böyle sosyal medyadan arkadaşlık ettikleri falan. Bana şey diyor işte, çok basit, işte çok kolay falan. Asla öyle değilmiş. Yalan hepsi. Hepsi böyle veriyor 10 milyarı. Böyle adamlar geliyor, böyle evlerinde her şeyi paketliyor. Sonra gidip yerleştiriyorlar. Hani kız sadece böyle çantasını falan alıp çıkıyor. Böyle arkadaşlarım varken ben tabii ağzı süt kokan köylü çocuğu olduğum için her şeyi kendim paketledim. Her şeyi kendimiz açtık falan. Aşırı yoruldum diyebilirim size. Anacığım hele öldü yani yorgunluktan. Vallahi hiç kolay değilmiş. Mümkünse bir süre taşınma olmasın. Yani belki kendi evime çıkarsam inşallah güzel şeylerde taşınma olmuyor ama oraya yeni eşya falan düzeriz. O daha güzel falan. Nasip. Nasip dostlarım. Öyle, ben bu hiç planda yoktu ama bu içimden geldi. Böyle dostlar. Bu arada dışarıdan geldiğim için çok terledim. O yüzden üstümü çıkardım. Yani burada sanmayın yaz hala. Hala bu arada hava sıcak, böyle durabilirsin de. Hava bir tık serinledi gari. Öyle işte. Ne dedin Nuroş? Ha? Duymuyorum. Yemeğe.
bakıyoruz. Biri koyu, biri açık gelmiş. Bunun tuzu yok. Koyarız. Niye çıktın yiyeceksin? İnsan bu kadar nasıl beceriksiz olabilir? İçer misin? İçersin. Yarım iç. Sanki limon tuzu gibi bir şey bence. Bu bizim evdeki ilk akşam yemeğiymiş. Yalnız başımıza. Bak sağlık için de. Nasıl tadı? Şerefe çilekçi. Bu çok güzel. Ateş üstü. Su dökmeyeceğim üstüne. Döktüm. Dökmesem herhalde kalıp çıkacak. Mantı güzel değilmiş. Güzel eti kokuyor. Biraz soğuk var. Benimki daha güzel. Ucuz alır şimdi kilosu 40 lira. Kuzu eti de ondan. Yoğurdu da maşallah kimya bulmuş. Ya var. Göreceğim diye bakmam. Büşra'nın annesini geçti. Rahat ama sandalyeler öyle zor oturuyor mu şu an? Zorlanıyor mu? Yani rahatsın değil mi? Çok da rahat değilim sandalye. Alış. Benim popom ya sığıyorsa senin haydaydı. Sığma değil, rahat değil. Şey değil, ayak koyuverecek. Şuraya bak. Ne koymuşsun? Biz de Almanlıyız. Şuraya şey yaptırayım mı? Ayak koyacak yani. Aha yani demir oluyor ya boru. Şu senin şeyden. Ağzını göster. Pişt, bana bak. ASMR. ASMR. Hayır. Saat 23:40 ve ben erik yiyorum. Bu büyük ihtimal son öğünüm olur. Umarım severek izlediğin bir günde ne yiyorum videosu olmuştur. Sizi seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.